Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut spille mer deen zweeten Deel vun eisem Jeopardy Quiz Test däi Wëssen. Am éischten Deel hate mer schonn déi éischt zwou Reien ausgefëllt an da komme mer elo bei déi drëtt Rei, Kategorie 600 Punkten, Länner, Leit, Sproochen. Sou, an da gi mer eis déi Fro ukucken. Den Hergé kënnt dar Belsch, jo, wat feelt do? Den Hergé kënnt aus der Belsch. Den Hergé kënnt aus der Belsch. Belsch ass e Land. Dat ass den Hergé. Den Hergé war den Auteur vum Tintin. Méi Informatioune fannt der am Wikipedia dozou. Da gi mer hannescht op d'Froen. An da gi mer an d'Kategorie VIP Promien fir 600 Punkten. An da maan ech d'Fro op. Sou. Wien ass dat? Schreif den Titel an de Virnumm. Jo, kennt Dir déi Persoun? Richteg, dat ass d'Prinzessin Alexandra. Méi Informatiounen iwwer d'Prinzessin Alexandra fannt der am lëtzebuergesche Wikipedia. An da gi mer hannescht op d'Froen. An da maache mer elo eng Fro aus der Kategorie Verben fir 600 Punkten. Sou. An dann maachen ech d'Fro op. Sou. An zwar äh, drénken, drëtt Persoun Pluriel an iessen, zweet Persoun Pluriel. Si drénken, dir iesst. Kucke mer eis et un. Si drénken, dir iesst. Richteg. An da gi mer hannescht op d'Froen. An da komme mer elo an d'Kategorie Auerzäite fir 600 Punkten. Sou. An da klicken ech op d'Këscht. Voilà. Hei ass d'Fro, d'Auer. Wéi vill Auer ass et? Lauschtert an notéiert. Der héiert elo e klengen Extrait an da musst der hei d'Auerzäit richteg ausfëllen. Wéi vill Auer ass et? Lauschtert an notéiert. Eent. Entschëllegt, wéi vill Auer ass et wannechgelift? Et ass 6 Auer. Zwee. Et ass 12 Auer. Komm, mir ginn iessen. 3. Et ass 7 Auer. Hei ass d'Aktualitéit vum Dag. Jo, hutt der alles richteg notéiert? Da kucke mer eis d'Resultat un. Et ass 6 Auer, et ass 12 Auer an et ass 7 Auer. An déi Audiosdatei, déi kënnt aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, Niveau A1 vum Institut National des Langues. An da gi mer erëm hannescht op d'Froen. An da maache mer elo an der Kategorie Länner, Leit, Sproochen d'Fro Nummer 4 fir 800 Punkten. Sou. An da klicken ech op d'Fro. Hei ass se. Wéi eng Sprooch oder Sprooche schwätzt d'Fan Ying? An da lauschtere mer. Zwee. Mäin Numm ass Fan Ying. Ech kommen aus China an ech schwätze Chinesesch, Englesch an e bësse Franséisch. Ech kann e bësse Lëtzebuergesch. Jo, lauschtere mer nach eng Kéier. Zwee. Mäin Numm ass Fan Ying. Ech kommen aus China an ech schwätze Chinesesch, Englesch an e bësse Franséisch. Ech kann e bësse Lëtzebuergesch. Jo, hutt der alles richteg notéiert? Da kucke mer eis d'Resultat un. Also hatt schwätzt Chinesesch, Englesch, e bësse Franséisch, e bësse Lëtzebuergesch an déi Audiosdatei kënnt och aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Da gi mer hannescht op d'Froen an da si mer elo an der Kategorie VIP Promien fir 800 Punkten. An da sträichen ech dat mol duerch. Sou. An da klicken ech op d'Fro. Wien ass dat? Schreif den Titel an de Virnumm. Jo, wie sinn dës zwou ganz bekannt Persounen hei zu Lëtzebuerg? Wësst der et? Fir 800 Punkten. Richteg, dat ass de Grand-Duc Henri an d'Grande-Duchesse Maria Teresa. Der kënnt och soen de Groussherzog an d'Groussherzogin, dat geet och. An da gi mer erëm hannescht op d'Froen an da komme mer elo an d'Kategorie Verben fir 800 Punkten. An da klicken ech op d'Fro. Maach de Saz fäerdeg. Op d'Toilette goen, wann ech glift. Jo, wësst der et? Dat ass e Modalverb. Da kucke mer d'Resultat. Däerf ech op d'Toilette goen, wann ech glift? Dir frot eng Autorisatioun. Kann ech op d'Toilette goen? Dat ass eppes anescht. Däerf ech op d'Toilette goen? Dat ass eng Autorisatioun, dat ass besser. Kann ech op d'Toilette goen? Dat wier eventuell am Spidol, wann Der en Accident hat. Mee hei ass éischter, Däerf ech op d'Toilette goen? An dann hannescht op d'Froen. An dat ass an der Kategorie Auerzäiten dann fir 800 Punkten. Sou. An da maan ech d'Fro op. Um wéi vill Auer mécht d'Ausstellung The Family of Man zu Klierf op? Um wéi vill Auer mécht si zou? An dann hutt der hei zwou Auerzäiten an da musst der soen, d'Ausstellung ass vun bis op, jo, wësst der et? D'Ausstellung ass vun, kucke mer d'Léisung, d'Ausstellung ass vun 12 Auer bis 6 Auer op. An da gi mer hannescht op d'Froen. An da bleift elo nach déi lescht Rei an déi maache mer am drëtten Deel vun eisem Quiz. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.